Það er alltaf stórt tap fyrir Fjölni hér í kvöld. Hvað er að gerast okkur? Hvar fer þessi út þú er heldur? Bara flatar inn í þriðja leika. Þú veist, það að hitta ósla vel og við bara einhvern veginn of snöggar að gefast upp eiginlega þegar ná einhverju svona meira fórskalla en 60 og bara uppgefa þetta og glata. Eru þeir ráðið við Sönju og Alíu í þessum mann? Já, það eru mjög góður dag og tökum það ekki að þeim sko en við áttum bara mjög að stoppa þér og það skipti ekki máli hver að það að það komist bara fram hjá öllum í vörninni. Kemla ekki tímabilið, þið eruð í fjórðarsætinu og svona nokkuð örugglega ekki að fara í úrslitakeppnina. Hvernig metur þú svona stemminguna eins og hún er núna? Þetta er glata að vera í þessari stöðu, sko, þetta var ekki markmiðið fyrir tímabilið og það vita það allir að Keflavík stefnir ekki að komast ekki í úrslitakeppnina en við erum fjórleiki eftir og við þurfum bara að gera okkur besta og hafa smá gaman aðeins núna í lokin. Frábært, takk.